Nyana wam, uze ungathingazi. Uze ungenzi kuba ubona kusenziwa. Uze wazi into yakho yahlelwa yacwangciswa kwamandulo, wena hlala nje kuThixo wakho. Khonza uThixo wakho ungalaqazi. Ungabi naxhala ngakusasa lakho selalungiswa. Uze wenze izinto ngexesha lazo. Uze uncede umamele umoya wenkosi ongaphakathi kuwe, ungabi sayimamela intliziyo ngoba iyokulahlekisa. Kaloku yona ibona ingaphandle emntwini, ayilazi ngaphakathi lomntu. Wamamela yona uyoduka. Uyakuthi shu lapho kuyobe sekungasekho nokubuyela emuva. Zenzele inceba umamele umoya wenkosi ngoba wona awusoze ukulahlekise. Wona wazi uluntu lonke. Uze ungenzi nokuba kukanjani kuba ngasigqibo ngasinye osithathileyo ebutsheni bakho sinegalelo ebudaleni bakho. Ukuba uthe wasuka enkosini uzazi okokuba ububhudile ubomi. Ewe kaloku ngokwazana nenkosi wazana nobuwena ncakasana. Khumbula yiyo eyakudalayo. Uze ungaleqi ubucwebe beli lizwe. Khumbula uzelwe bukhona kwaye uya kubushiya busekhona. Uze unyathele apho inkosi ithe nyathela khona. Apho ke kungatshiwongo uze unganyatheli. Kaloku luninzi ulahlekiso kweli lizwe. Umntu ulahlekiswa de alahlekiswe nayintliziyo yakhe. Uze ubunonophele ubomi bakho ngoba xa uthe waphulukana nabo awusoze ubuye ubufumane kwakhona. Ngokwenza njalo uzotya izinto zencasa zelizwe. Uze unonophele umzimba wakho kaloku ukwayitempile kaNdikhoyo. Uze ungavumi iziyolo zikuphulukanise nobuzibulo bakho kuNdikhoyo koko mkhonze ngentliziyo yakho iphela nangamalungu omzimba wakho. Ubuhle bembonakalo buyaphela kodwa obangaphakathi emntwini abunasiphelo. Ngoko ke qiqa uqwalasele. Isizukulwana sakho silinde iingcebiso zakho. Ebomini khetha okulungileyo kodwa. Yiba ngumntwana ngokwengcinga kodwa qiqa kwizigqibo zakho. Ndithi sukucinga nokucinga ngokona koko phuthuma ubulungisa.